Selâm aleyküm, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri, informatsion-analitik programmanı seyir etesiñiz. Sizler içün men, Gülsum Halilova çalışam ve yayınımızğa bağlanğan musafirimizni selâmlamaqtan memnünim. Bu, Milliy areket iştirakçisi Sinaver bey Kadırov. Sinaver ağa, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Merabamız. Sinaver ağa, demek, siznen aktual meseleler etrafında subetimizni başlamağa ister edik. Çoqtan beklenilgen areketni keçenleri Putin artıq kerçekleştirdi ve qısmiy bir seferberlik ilân etip, 300 biñ rusnı Ukrainağa cenkke yollanacağı qararı alındı. Amma aynı zamanda Rusiye mudafaa naziri, demek, Rusiyeniñ sadece 6000 askeri elâk olğanını, amma aynı zamanda 300 biñ asker seferber etkenlerini ilân ettiler. Bu mesele etrafında ne tüşünesiñiz? Yani sizce bu Putinniñ mağlübiyeti añlamına kelemi ya da aqiqiy bir seferberlikmi ilân etildi? Şimdi ebet, ne aytsam, yalancı olıp çıqmaq mümkünim. Amma er alda biz şimdi böyle köz qararınen talil etmege tırışamız vaziyetni. Niçün degende, asılında ruslar olsun ya da aynı zaman ukrainler olsun, olarnıñ maqsadlarını tek olar bileler, bu genştablar bileler, prezidentler bileler, amma bizim çaremiz olduqça ebet vaziyetni malümatlarğa esaslanıp turıp, alınğan haberlerge alıp turıp bularnı talil etmege tırışamız. Ve ebet, bugün Rusiye prezidenti Putin tarafından bu mobilizatsiyanı ilân etti. Amma bu mesele neni köstere, menimce? Doğrusını aytqanda, Rusiye soñ derecege kelip tirelgenini köstere, aynı zaman bu olarnıñ tarafından yapılğan areket. Ne içün degende, aqlıñızda olsa, olar asılında bu kampaniyanı başlağanda, olar kampaniya onı dediler, amma asılında cenkni başlağanda olar patlasa bir afta sozulır degen bir fikirnen başladılar. Ondan sebep, Elbette, olarnıñ böyle duyğuları da onen bağlı edi. Albu ki, olar, olar degil, asılında dünya da o qadar vaziyetni bu alğa kelir degen ümütte degil ediler. Asılında Ğarptaki memleket başları da, ayta, prezidentleri de çoq köz batırmay ediler, Ukraina o qadar qarşılıq köstere bilir ve böyle bir büyük memleketke, asılında nükleer silâhı olğan memleketke qarşı tirelip ve yarım yıldan berli cenk alıp barmağa çaresi olğanını, atta soñki vaziyetlerni köz ögüne alsaq, ucumğa da keçkenini, ucum vastasınen qaysı bir topraqlarnı, işğal etilgen topraqlarnı qurtarğanını, işğal tübünden qurtarğanını köremiz. Ebet, bu bu alda dünyada biraz başqa bu meselege baqa başladı ve olarnıñ Ukrainağa olğan munasebetini deñişkenini köremiz, çünki bütün yardım, bütün yardım o taraftan kele. Amma Rusiyede, Rusiyede bu vaziyetni bu derecege kelir degen meseleni asılında köz ögüne almay ediler. Ve menimce, menimce, bularnıñ şimdiki areketleri bu olar taraftan soñ derecege, yani yar ögünde toqtalğanını, Rusiye yar ögünde toqtalğanını köstere ve, ebet, olar şimdi böyleliknen bu vaziyetni doğrulamağa tırışalar ve onı. Men şahsen öyle añlayım ki, olar da azırlanalar bu çoq devamlı cenk olacağına köz batırıp turıp ve oğa esaslanalar. Niçün degende, böyle taktiknen asılında Ukrainanı ve birinciden Ğarpnı yeñmege tırışalar. Niçün degende, olar bileler, Ğarptaki memleketler biraz başqa, asılında halqları başqa ve olar şimdi bekleyler ve çoq köz batıralar bu kelecek qışqa. Eger de andaki halq bu qışnıñ vaziyetine dayanalmay soqaqlarğa çıqsa, olar onı bekley. Niçün degende, tarihten, asılında şahsen meni tarihimden, asılında men umumen tarihten demeyim, bu Vyetnam cenkini ruslar ya da vyetnamlar ğalebeye çıqmadılar. Onı toqtatqan birinciden ve ilk men bellesem küç oldı bu Amerika halqı. Niçün degende, olar o cenkke qarşı çıqaraq devlet başlarını mecbur ettiler biraz bu cenkni bitirmege. Aynı zaman, aynı zaman bu taktikni böyle halq ğarptaki memleketlerniñ halqları da aynı zaman böyle özüni alıp bararaq cenkni soñ derecege alıp baracaqlar degen fikirnen yapılğan bu adımlar. Albuki köremiz ki, Asıl da eger Rusiyeniñ böyle seferberlik tarihine baqacaq olsaq, ilk defa 1914 senesi olar iyün ayında seferberlik ilân etken ediler, amma o vaqıt rus çarlığı da bar edi. Soñra 1941 senesi bu iyül ayında ilân etilgen edi ve şimdi sentâbr ayında 2022 senesi, yani eki defa cian cenki vaqtında ilân etile seferberlik ve şimdi sözde mahsus operasyon devamında. Bu demek ola ki, yani Ukraina Silâlı quvetleri ğayet küçlü ve şiddetli qarşılıq beremi? Bilesiñ, bu siz aytqan meseleñiz biraz men farqlaştırır edim. Niçün degende, birinci cian cenki olsun, ekinci dünya savaşı olsun, olar, olarnıñ başlaması, ebette, bu Rusiyeni azırlaması bar edi ve lâkin onı başladılar ğarptaki memleketler. Olar bu taktikanı işlep çıqardılar, niçün degende, yaz aylarında keçirmege. Şimdi, şimdi, baqıñ, tamam degende, o qış devirinde, 24 fevral, bu qış, qışnıñ çatlama zayaz vaqtı, o zaman başlay. O, doğrusını aytqanda, biraz başqaca onı tasavur ete edi, menimce. Men şimdi on dört seneni köz ögüne almayım, niçün degende, o, asılında, o, olarnıñ areketiniñ başlanması bu Kiyevnen, Kiyevdeki olğan areketlerniñ neticesinde. Albuki o keldi qışqa, e? Ondan sebep men onı netmeyim. Amma bu sefer, bu sefer aynı zaman olarnıñ tarafından, olarnıñ tarafından öyle işlep çıqarılğan müddet edi. Şimdi, şimdikini tasavur, köz ögüne alacaq olsaq, şimdi olar tamam degende kelip, men aytam da, derege kelip tirelgeninden sebep, olar başqa bir çaresini tapmaylar. Niçün degende, olar, ebet, Şoygu altı biñge yaqın rus askeri elâk olundı degenine baqmadan, olar özleri bileler de, ne qadarını ğayıp ettiler, askerlerini ğayıp ettiler. Olar onı. bizden de yahşı bileler. Amma onı ebet aytıp olamaylar. Ve körüne ki, Rusiye endi bu savaşnıñ devamını başqa bir çarenen körmey. Niçün degende, ebet, olarda bu silâh tarafından çoq, velâkin onı kafiyesi o qadar yüksek seviyede degil, aytılğanday yüksek seviyede. Niçün degende, olarnıñ bu propagandanı köz ögüne alacaq olsañ, olarda asılında olarda olğan silâh dünyada yoq. Albuki bu cenk kösterdi ki, o ekseriyetnen bu bu haberler safsata olğanını köründi. Eski bu sovet devirinden qalğan silâhnı işleteler, velâkin dünya endi çoq uzaq kitti ve olarnıñ silâhları o qadar küçlü olmağanını kösterdi bu cenk. Velâkin sayısını köz ögüne alacaq olsañ, aqiqaten de olarda pek çoq. Ebet, olarnıñ bu silâhlarnıñ böyle aytsaq, raketlerini o qadar ne olmasa da, kelecek asılında közde tutulğan nişannı urmazdan, men bilmeyim, 200, 300 metre çetteki olğan qaysı bir arannı barıp barıp tapa, amma oğa baqmadan o kene de onıñ neticesinde, onıñ patlavı neticesinde adamlar, insanlar elâk oluna, qaysı bir infrastruktura ğayıp oluna ve ilâhre. Kene de zarar ketire. Ondan sebep olar u taraftan çoqluqnıñ neticesi. Amma kene de olarnı işletmeye insanlar kerek. Biz eşitemiz de, aytuvlı Kantemirovskaya diviziya, bu tankistler, olar ğayıp oldı. Bilmeyim, qaysı desant, Pskov olsun, başqa Râzan olsun, bilmeyim, aytuvlı desantnikler, olar da ğayıp oldı. Olar da ekseriyetnen, ekseriyetnen elâk oldı. Ebet, o silâhnı işletmeye insan da kerek. Onıñ içün siz baqıñ, olar azdır, çoqtır degil. Birinciden, olar fevral ayında, 24 fevral künü ücüm etkende, olarnıñ sayısı 180 biñ qararlarında edi, 200 biñge yaqın askerleri bar edi. Şimdi olar bu mobilizatsiyanıñ neticesinde, bu şimdi tolusınen degil, 300 biñ askerni toplamaq maqsadınen bu kampaniyanı başladılar. Amma böyle de bar, böyle de informatsiyalar peyda ola başladı. O asılında olar, olarğa o askerler kerek kendi sıñırlarını endi küçleştirmeye. Niçün degende, olar şimdi saqınalar, Ukraina ordusı endi ucumğa keçerek, özüniñ 91 senesinde olğan sıñırlarına çıqacaqlar ve olarnı toqtatıp olurlarmı ya da toqtatıp olamazlarmı, onı da köz ögüne alıp turıp, bu şimdi yapılğan areketler. Amma diger taraftan, sanki dersiñ, bu sözde DNR ve LNR vilâyetlerinde ötkerilecek referendumnı olar mahsus yapalar Ukraina ordusını toqtatmaq içün, zira eger bu topraqlarnı olar referendum ötkerilgen ve anda, men eminim, 146% insan azırmız Rusiyege qoşulmaq içün oy berecek, yani bunı olar çizerler, ve bu topraqlar Rusiyege dail etilse, Rusiyeniñ bir subekti. subyekti olaraq artıq ilân etilse ve Ukraina ordusı ilerilemege devam etse, azat etip özüniñ topraqlarını, Rusiye deycek ki, bu bizim topraqlarımız, aynen Qırım kibi, mında yapılacaq ücüm, bu Rusiye Federasyonına kerçekleştirilecek bir tehdit, bir telüke ve bir ücümdir. Ve artıq biz de arbiy, demek, vaziyet ilân etmege bizge yol açıla bilecek degen böyle manipulâtsiya yapa bilemi Rusiye sizce? Baqıñ, asılında, asılında bu referendum meselesi çoq meraqlı olıp keçti. Niçün degende, onı olar başta kötergen ediler, aynı zaman bu Qırımda olıp keçken adımlarnen kitmek istediler. Soñra toqtaldı bu mesele, çoq köterilmedi. Şimdi birden kene de köterildi. Ebet, onı qaysı bir bu ekspertler bağlaylar, şimdi Rusiye tırışa kene de bu topraqlarnı özüñ sıñırına keçirmege ve dünyağa bildirmege, böyle, bu meni topraqlarım, amma olarnıñ arbiy kontseptsiyalarını, strategiyanı köz ögüne alsaq, Rusiye topraqlarına eger ücüm etilse ve asılında Rusiye devletiniñ devleti bu yıqılmaq havfsızlığınıñ tübünde qalğanda, olar nükleer silâhını işletmege aqları asılında aqla işletecemiz degen böyle bir kontseptsiyaları bar. Albuki bu mesele şimdi o qadar onıñ tarafdarları çoq degil. Niçün degende, baqıñ, Qırımnı bombaladılarmı Ukrainada? Velâkin Qırım olarnıñ, olarnıñ anayasa, anayasasına esaslanacaq olsaq, Qırım şimdi Rusiyeniñ topraqları sayıla, doğrumı? Ne. Amma oña baqmadan olar onı işletip olamadılar. Ne içün degende, dünya, dünya tanımay Qırımnı Rusiye toprağı diye. Qırımnı tanımasa, bularnı tanırmı? Ve onı tanımağanından sebep, ebette, o zaman bu taktik de biraz zayıf olğanını kösterile. Amma o neni kösterdi? Başqa bir ekspertler dedi, aynı zaman bu vaziyet şimdi olarnıñ bu referendumnı işletecek adımlarını talil etecek olsaq, körüne ki, Kremlniñ içinde olar özleri bölündiler. Bölündiler, niçün degende, daa yaqında bu bu adımlarnen referendum keçirerek, bu topraqlar Rusiye devletiniñ topraqları degen tarafdarları ve eger de bir adım keçilse, bizler nükleer silâhnı işletmeye çaremiz olacaq degen tarafdarları ve asılında bu cenkni sıqlaştırmaq qararını tutqan insanlar ve bar başqa bir grup endi bu cenkni yavaştan bitirip qaysı bir yollar qıdırmaq kerek ve añlaşma masasına kelip turıp Rusiyeni qurtarmaq meselesinde olğan grup de bar. Ve aynı zaman şimdi bu referendum meydanğa çıqqan meselesi körüne ki, bu cenkni soñ derecede alıp barmaq maqsadlarında olğan grup üstün alğanını kösterile degen böyle bir fikir bar. Ondan sebep men de aqiqaten de qoşulam bu fikirge, amma bu fikirniñ neticesinde kene de tekrarlama, tekrarlaycam, olarnıñ kelip yar. ögünde toqtalğanını, olar bilmeyler ne yapmaqnı da, ondan sebep vaziyetni daa beter kerginleştirmeye tırışalar. Böyleliknen, belkim, olar ondan da ögüne ayta ediler, biz Ukrainanen degil, bu Ğarp NATO memleketlerinen cenkni alıp baramız ve bu añlaşmanı NATO devletlerinen birlikte alıp barmağa razımız degen böyle bir fikirde ediler ve ekseriyetnen Amerika Birleşmiş Amerika Devletiniñ rehberlerinen masa boyuna keçip turıp, añlaşmanıñ neticesinde toqtatma, cenkni toqtatma razı olğanlarını bildire ediler. Ve men bellesem, aynı zaman bu vaziyette, bu fikirde ale daa qalğanlarını körüle ve ondan sebep, men bellesem, olar şimdi tırışalar kerginleştirmeye, çünki olar ondan da ğayrı, ondan da ğayrı, pek işanalar, bu kelecek qış olarğa yardımcı ola bile. Ya nege qadar olar kerginleştirecekler bu vaziyetni? Çünki tarih şaat ki ve bile ki, diktatorlar ve otoriter böyle rejimler çaresizlikke, zayıflıqqa tüşkenleri vaqıt özüniñ topraqları da dail olmaq üzere bütün dünyanı felâketke, demek, zorlay ve keçire bileler. Putin bu kibi felâketke mi ketire şimdi dünyanı sizce? Putin endi bilmey, çünki ne yapmaqnı. Niçün degende, o özü de duymay qaldı, ne vaqıt o sıñırnı keçti. O şimdi, şimdi ebet, Rusiyeni da terrorist memleketi dep tanılmadı, velâkin Putinni terrorist dep endi kimse şübelenmey Putinniñ terrorist olğanına. Ve ondan da ğayrı, şimdi o bilmey ne yapmaqnı. Niçün degende, şimdi o özüni qurtarmaq meselesini, qorantasını kelecegi aqqında tüşüngenden sebep böyle vaziyette. Amma, bilesiñ, onı çoq böyle tırışalar teñleştirmeye Gitlernen, bilmem. O Gitlerniñ, men bilmeyim, Gitlerge daa ösip çıqmadı. Ne ceetten? Cesürlik ceetinden. Niçün desek, Gitler memleketniñ kelecegini qurtarmaq maqsadınen öz-özüni öldürdi. Putin o qadar yürekli degil, menimce, amma o eger de böyle adım yapqan olsa, o qurtaracaq edi ve daa soñki kün degil, belkim, ahır soñu eger öz-özüni öldürmese, amma o öyle şahıslar ve aynı zaman Putin aqqında onı bilgen insanlarnıñ diñlesek, olar deyler, yoq, Putin öyle insan degil, öz-özüni öldürmez. Demek, demek, onı etrafında turğan insanlar endi özüñ kelecegini tüşünerek, Bu adımnı yapmaq kerek, nasıldır onı bu tahttan tüşürmege ya da asılında öldürmege ve böyleliknen, böyleliknen bu cenkniñ soñuna ketirmege ve endi masa üzerinde, masa üzerinde, ebet de, keleceklerini, kelecek, kendi keleceklerini ebet çezmek kerekler. Menimce, öyle bir Aynı zamanda soñki başqaca körmeyim. E, aynı zamanda soñki Putinniñ açıqlamalarına baqacaq olsaq, o kene bütün dünyanıñ nükleer silâh qullana bilecegi etrafında ve bunıñ blef olmağanını aytıp, böyle bir ihtimal bar olğanını kene aytıp keçti ki, bundan evel de onıñ etrafında bulunğan insanlar er daim bunı seslendire ediler, amma bu defa Putin özü, öz ağzınen bunı aytıp keçti. Ve şimdi er kes böyle bir ihtimalnıñ ola bilecegi etrafında muzakereler alıp bara, çeşit türlü senaryolar köz ögünde tutula ve ilâhre. Siz nasıl tüşünesiñiz? Atta Zelenskiy de çıqışta bulunıp dedi ki, men Putinniñ, demek, nükleer silâ qullana bilecegine işanmayım, inanmayım buna, dedi. Siz nasıl tüşünesiñiz, böyle bir, demek, areket yapa bilemi Putin ya da bu sadece kene qorqutuv siyaseti çerçivesine kirgen bir areket ve sözler? Baqıñ, bu asılında meseleni eki bir pozitsiyadan baqmaq kerek. Birinciden, onı işlete edi qorquzmaq, dünyanı qorquzmaq ve o qorqu neticesinde maqsadlarına irişmege. Amma dünya Bu, bilesiz, mana o qaysı bir yaqınlarda bir ekspertniñ talillerini diñlegende, o altmışıncı seneleri olıp keçken Karib krizisi ve bugünki vaziyetni alsaq, biraz bir-birine teñ kelmey. Niçün degende, o kriziste, o kriziste Sovet memleketiniñ nükleer silâhları Kubada yerleştirilgen edi. Kuba amerikan qoyunınıñ içinde. O, asılında anda, bilmeyim, yüzüm, 200 kilometr aralarında olğan mesafe. Bugün Kubada yoqtır. Ve ondan sebep, ondan sebep ne qadar o onı işletken özünde, o Avropanı şaşmalatmaq mümkün, doğrumı? Amerikanı degil. Amma NATOnı başında ve NATO ekseriyetnen degen, asılında NATO degende birinciden, birinciden er kim añlay Amerika. Amerikanıñ Birleşmiş Memleketiniñ silâh quvetleri, doğrumı? İşte, bu Almaniya olsun, İtaliya olsun, bilmeyim, atta Frenkistannı da köz ögüne almaylar. Amma Frenkistanda nükleer silâhı da bar. Amma NATO degende birinciden, birinciden ve esasen o Amerika Birleşmiş Silâh Quvetleri. Ondan sebep, ondan sebep bu şantaj şekilinde işletile edi. Şimdi başqa bir başqa bir qorqunçlı vaziyet ola bile. Şimdi Rusiye o atom nükleer silâhını qaysı bir üçünci memleketlerge, lâkin bir memleketke de degil de, bir qaç memleketke bere bile. Ya ne sebepten, ne içün, nege kerek bu? Oğa kerek şimdi dünyanı qarıştırmağa. Özümiz aytamız da, o, böyle soy insanlar, böyle soy insanlar böyle vaziyette dünyanı qarıştıra ve o, o qalabalıqnıñ neticesinde biraz özüni qurtarmaq yollarını qıdıralar. Ondan sebep öyle bir şimdi havflı bir vaziyet ögünde kelip toqtaldı dünya. Amma men bellesem, kene de onı şimdi o mesele çoq diqqat diqqatle köz ögünde, köz ögüne alğandırlar ve, elbet de, Rusiyeni ep küçüni eksiltmeye tırışalar ve asılında çaresi olğanı qadar, çaresi olğanı qadar. Belkim, belkim bu cenkiñ neticesinde asılında Rusiyeniñ nükleer silâhını asılında ğayıp etecek, ğayıp etecek qararına kelecekler ve birinci talap olacaq, nükleer silâhını belkim tapşırsın ya da bilmeyim başqa bir şeyler Aslında bu olsun. mence Ukrainanıñ vazifeleri sırasına kirmesi kerek olğan bir şey. Yani Rusiye-Ukraina savaşı bitken soñra Ukrainanıñ vazifelerinden biri bu Rusiyeniñ artıq zarar ketirgen bir ülke olmaması içün areketler alıp barmaq, silâhsızlaştırmaq, nükleer statusından marum bıraqmaq ve Mence, eñ müim noqtalar sırasında bu Rusiyeniñ altında bulunğan halqlarnıñ ve milletlerniñ artıq serbest olması yöñelişinde faaliyetler alıp barmaq. Yani artıq Gaaga mahkemesi aqqında aytmayım, zaten otomatik bir şekilde añlaşılğan şey. Bilesiñ, bu, men bellesem, siz aytqanıñız doğru, amma şahsen ya da ayrı Ukraina devletiniñ ögünde turğan meseleler degil de, asılında dünyanıñ ögünde turğan meseleler. Niçün degende, Rusiye özüni ne şekilde devlet olğanını ve asılında, asılında Onıñ içün añlaşmaların, imzalağan añlaşmaların ayaq tübüne alğan, sözüniñ tübünden çıqmağan bir memleket olğanını tekrar tasdıqladı. Böyle memleketlerde, böyle soy memleketlerde böyle havflı silâh olmaq, bu, bilesiñ, dünya, dünyanı er daim böyle bir qaysı bir havfsızlıq tübünde tutmaq demektir. Amma böyle vaziyette dünya ögünde turğan, insaniyet ögünde turğan global başqa bir meselelerge ayırma küçlerini çoq olmağanından sebep, çünki bu böyle bir havfsızlıq çoq küçni ala, çoq böyle maddelerni sarf ettirmege mecburiy alında qalalar devletler. Çünki özüniñ kelecegini tüşünerek. Amma dünya, dünyanıñ ögünde, dünya ealisiniñ ögünde turğan çoq başqa meseleler bar. Siz baqıñ, şimdi bu daa bir mesele yaqınlaşa. Bu añlaşma noyabr ayınlarınıñ ortalarında bu boğdaynıñ çıqarmaq meselesi ve aslında aşirat programması Ukrainanen bağlı olğan programmasınıñ añlaşması bu noyabrniñ ortalarına kelip tirele, doğrumı? Onı devamlatıp olacaqlarmı ya da yoq? Niçün degende, ebet, şimdi Birleşmiş Memleketlerniñ başı kene de muracaat etti Türkiye prezidentine o meseleni devam etkenini ve Tayyip Erdoğan boynuna aldı o meseleni devamlatma. Amma nasıl olur, bu belgisiz. Şimdi Türkiye dep aytıp keçtiñiz de, öyle olsa bu mesele etrafında da devam eteyik. Bazıları dey ki, işte Türkiyeniñ bu denge politikasını tenqit etkenler çoq bilesiñiz Ukrainada, amma bazıları dey ki, kene de bu koordinatsion rolni işletmesi kerek olğan bir ülke olmalı, muaqqaq. Putinnen körüşe bilgen, Zelenskiynen körüşe bilgen, olarğa bir-birleriniñ fikirlerini añlata bilgen bir lider muaqqaq olmalı, deyler ve bu rolni Erdoğan aldı ve ğayet muvafaqiyetli bir şekilde becere. Siziñ fikiriñizce de mi böyle? Aqiqaten de mi Erdoğan ve Türkiye bu koordinasyon rolü içün seçilgen bir ülke ve liderdir? Siz bilesiz, asılında bu. Ukrain ekspertleri olsun, jurnalistleri olsun, ekseriyetnen olarnıñ aytqanlarını talil etecek olsañız, o da çoq, bilesiñ, çoq meraqlı bir mesele. Niçün degende, ebet, men añlayım, memleketimiz, bilesiñ, böyle bir laf bar bizde, ateş tüşken yerni yaqa, doğrumı? Aynen. E, ondan sebep, ondan sebep, bizim memleketimizge kelip tüşkeninden sebep, o yaqqan ateş bizlerge yaqında, bizlerni qızdıra, bizni yaqıp qavura. Öyle vaziyette, ebette, bazı, ekseriyetnen insanlar bu meseleni asılında tek kendinen bağlı, bağlaylar. Amma dünya, dünyanı köz ögüne keçirsek, siz bilesiñ, bu Afrikada olğan memleketler bar, böyle cenkle, böyle, ebette, belkim, böyle silâh işletilmeydir anda, başqa silâh işletiledir. Ve lâkin biñlernen, biñlernen ğayıp olğan memleketler bar, insanları ğayıp olğan halqlar bar. Ve o cenkler toqtamay. Elbette, olarğa, olarnıñ közünen baqacaq olsañız, bu mesele biraz başqaca körüne. Ve unutmayıq ki, bu ekspertler ekseriyetnen, men añlayım, mında unutmayıq, unutmayıq, mında daa bir mesele bar, bu böyle fikirniñ tübünde. Asılında, bilesiñ, o, asılında dünyada insanlıq arasında olğan uzanğan elni urmaylar, doğrumı? Amma bizler nasıl? Türkiye öyle bir memleket ki, bu ucu Rusiye asılında Ukraina sıñırlarına keçer-keçmez Ukrainağa yardımcı olaraq, em söznen, bilgenimizge köre daa bir-eki bir şeyler berilgenini mında onı çoq işlettirmey, onda bir mesele, qaysı bir maqsadnen çoq bu informatsiyanı dağıtmağa, dağıtmaylar. Amma Türkiye bu oğa yardım bergen memleketlerniñ sırasında birinci, birincilerniñ sırasında. Ğarbiy yardım bizge başladı kelmege soñra. Ne zaman olar kördiler, Ukraina qarşılıq köstermege başladı ve Ukraina razı olmaycaq teslim olmağa Rusiyege, onda o olarnıñ, yani Ukraina halqnıñ bu yürekligini, maqsadlarını işleterek, olar da başladılar öz meselesini çezmege. Şimdi Ukrainada tek Ukrainanıñ meselesi çezilmey. Mında çoq büyük meseleler çezile. Şimdi Ukraina halqnıñ vastasınen böyle bir canavarnı, Rusiye kibi canavarnı şimdi ğayıp etecekler. Ve belkim o aqiqaten de doğrudır. Niçün Ya emin degende. misiniz, dünyanıñ bu Rusiye degen ve Putin degen canavarnı ğayıp etmege istegenlerine? Bilesiñ, olar, olar onı, onı, belkim, böyle dağılıp de parça-tüfek olğanını istemezler. Velâkin, velâkin, Rusiye devleti daa bu. Bir yıl evelsi olğan devletni şu şekilde qaldırmağa razı degiller. Ne içün degende, unutmayıq, daa atta Trumpnıñ kününde aytılğan şey asılında, olar şimdi bu sovet devirinde, sovet devirinde Amerikanıñ İlk birinci duşmanı ve ne, Sovet Birligi edi. Sovet memleketi ğayıp olğan soñ, ebet, Rusiye, bugünki Rusiye o derecede küçlü degil. Ve bu soñki 30 seneniñ içerisinde Kitay ne qadar ögge ketkenini, ne qadar onıñ bu quvetleri, arbiy quvetleri küçleşkeni ve asılında siz baq, Rusiye şimdi atta uçaqlar özü çıqarıp olamay, amma Kitay çıqarmaqta. Rusiyeniñ bu kâinatnen bağlı olğan bütün programmaları ğayıp oldı desek olacaq. Amma Kitay ep devam etmekten de ğayrı, onıñ bu asılında kâinatnen bağlı olğan tehnikleri inkişaf etmekte. Ve men indi aytmayım ki, onıñ nufsı ne qadar olğan. Er bir cenkte ne qadar küçlü silâh olsun, olmasın, devlet esaslana kene de insanğa. Doğrumı? Ebet. O, o silâhnı da işletece, işlete insan, areketke keçirire onı kene de insan. Ve böyle baqacaq olsañız, ne qadar onıñ ordusı, onıñ ordusınıñ sayısı ne qadar Ondan sebep, ondan sebep, ebette, Amerika qaysı bir Birleşmiş Amerika Devleti, ebet, onıñ arbiy asılında nesi, rehberleri bayağı qaysı bir nelerni, konfiguratsiyalarını baqıp çıqqandırlar. Ve olarnıñ arasında olarnı, ebette, bu biraz qorquzğan Çinnen Rusiye birleşmesi edi. Ne içün degende, bu birleşme aqiqaten de dünya içün çoq havflı birleşme. Ve ondan sebep, ondan sebep, men bellesem, çoq areket taşlana, çoq asılında areketler baqıla edi bu birleşmeni olmaması içün. Ve aynı zaman şimdi çaresi fursat olğanından sebep Rusiyeni, bilesiñ, zayıflaştırmağa ve öyleliknen, öyleliknen Çinge, Çinni küçleşmemezligine qaysı bir seviyede küçleşmemezlikke yol olğanını köremiz. Ondan sebep, ondan sebep bu Ğarp, NATOnıñ başları ve ilâhre, olar tırışacaqlar şimdi çaresi olğanı qadar Rusiyeni zayıflaştırmağa. Ve amma o bizler içün de çoq faydalı. Ne içün degende, tamam degende, Rusiye, zayıf Rusiye eñ esas Ukrainanıñ garantı, kelecegin garantı, kelecegin, kelecekte Rusiye tekrar bu. bu problema, topraq problemalarını kötermesin degen meseleni o zayıflaşqan Rusiye. O alda, o alda Rusiye aqiqaten de tek özüniñ iç meselelerinen oğraşacaq. İşte, Ukraina olsun, Qazahistan olsun, bilmeyim, Gürcistan ya da başqa onıñ qomşu memleketlerniñ topraqlarına köz taşlamağa çaresi olmağan alına ketirilecek, ketirmege kerekler. Eñ esas garantiya budır. Ya Ukrainanıñ telükesizlik garantileri siziñ fikriñizce neden ibaret olmalı? Bu muaqqaq NATOğa kirişmi ya da başqa birisi böyle bir kifayetni bere bile? Baqıñ, mında şimdi ondan ögne bu NATO meselesi tura edi ve dünyada bu taraftan bazıları Rusiyeni añlamaq mümkün degen fikirni işleteler. Neden sebep? NATO kirse, Ukraina kirse NATOğa, NATO tamam deende onı Rusiyeni bosağasınıñ tübünde olğanından sebep, ebette, Rusiye talap ete özüniñ bu özüni sıñırlarını biraz havfsızlıq alında tutmağa. Amma aqlıñızda olsa, bu Putinniñ aytqan lafları, eger de NATO kelip Ukrainağa kirse, Ukrainadan Moskovğa bu raketniñ uçması, men bilmeyim, qaysı bir bir-eki daqqanı, bir-eki daqqa vaqıt alır. Ondan sebep, ondan sebep, bu Ukrainanıñ, Ukrainanıñ NATOğa kirmek meselesi biraz daa, bilesiñ, çezilmegen mesele ve çezilmekniñ çaresi olacaqmı ya da yoq, o belgisiz. Ondan sebep, ondan sebep şimdi Ukraina, ve men bellesem, oğa onı böyle şekilde teklif etilgen şekilinde bu garantililik qıdıra da, şimdi qaysı bir añlaşma tizile. O, NATOğa NATOğa kirme kirmezden garantirlik yollarını baqa. Ve bu yerde bu yerde men bellesem bu bu añlaşmanıñ eger de bu cenkniñ masa üzerinde toqtalmaq meselesi çezilgende bu NATOğa kirmemezlik Rusiye onı işletecek. Ve men bellesem o alda bu Ukraina, Ukraina bu garantirlik añlaşmanı ögge qoyacaq. Eger de böyle baqacaq olsaq, eger de Ukraina NATOğa kirgenniñ özünde nege kerek bu proyektleri, garantirlik añlaşmalarını niçün degende, Baltıq memleketleri ne qadar küçük olsun, olmasın, Estoniya olsun, Latviya olsun, Litvaniya olsun, Olar öyle añlaşma netmeyler, çünki NATOnı özüniñ añlaşması, doğru? Ebet. Olar oğa işanalar. Amma Ukraina, e, amma Ukraina NATO azası olmağanından sebep, o özüne öyle bir garantirlik yollarını qıdırmaqta. Ve soñ olaraq da Qırım meselesi etrafında da biraz laf etmege ister edim, zira bundan evel yuqarıda siz Qırımğa yapılğan bazı ücümler aqqında aytıp keçtiñiz. Men bu mesele etrafında şunı soramağa istedim. Siziñ fikriñizce, Bu ücümlerden soñra eki taraflı sükünet, Rusiye bunıñ, demek, füze saldırısı olmağanını, anda çeşit türlü yañlışlıqlar, yanğın meydanğa kelgeni aqta ayta, Ukraina da, demek, külümsirep, siz de muqayt oluñız, dey. Yani eki taraflı bu sükünetni saqlamaq eki devletniñ menfaatına kelgen bir şeymi ya da neden sebep, misal olaraq, Rusiye Ukraina Silâlı quvetleriniñ ücüm yapqanını qabul etmey? Mında, ebet de, er bir memleketniñ özüni öyle alıp barğanınıñ neleri biraz ayırıla. Niçün degende, Rusiye eger de tanısa, O aytqan lafını yerine ketirmek kerek. E, Rusiye topraqlarına sanki dersiñ ücüm etti. E, demek, demek, menim aqqım bar bu nukleer silâhnı işletmege. Amma, aqlıñızda olsa, bu nukleer silâhnı işletecem degen asılında meseleler köterilgende, Oğa bu Amerika Birleşmiş Memleketleriniñ prezidenti olsun, İngiltere premyeri olsun, olar aytıp taşladılar. O işletme alğan qararıñ daqqasında o nişan olaraq közde tutula. Niçün degende, onıñ qarşılığını daa Rusiye, aynı zaman Putinge aytılğan edi, sen onıñ qarşılığın daa ne şekilde olğanını asılını tasavur da etip olamaysıñ degen kibi aytılğan edi. Amma neden sebepmi aytqan ediler? Çünki, çünki, siz baqıñ, bu Amerika olsun, asılında NATO tarafından da berilgen yardımın içinde bu 80 kilometreden artqaç işletilgen silâh berilmey edi. Doğrumı? Çünki eki lafın biri, olar sahna ediler, bu başlar ukrainler başlar Rusiyeni bombalamağa da, o zaman Rusiye fursatnen faydalana bilir degen meseleni, mesele ortağa çıqqan edi. Ondan sebep, ondan sebep, Ebet de, ukrainlerde olğan silâhnı olar işletip kördiler, velâkin çoq onıñ üstünde turmadılar. Olar, bilesiz, işlettiler qaysı bir taktikni, İzrailni aytqan taktikni. Mende nükleer silâğı yoq, amma kerek olsa işletmeye işletirik, tapılır degen dayı. Bular da, bular da aytma, aytmazdan yaptılar ve külümsirediler. Er kes añladı, niçün degende, ruslar bildi qaydan kelip çıqqanını, kim tütün yaqqanını ve bilmeyim bir şey. Amma, aytam da, Rusiye bu özüniñ çaresizligini köstermegen, köstermeyim, duydurtmayım dünyağa degenden de, birinciden, özüñ halqına, özüñ halqına duydurtmayım dep, ondan sebep bu başladı işletmeye, başqa bir tüşünip tapmağa başladı, qaysı bir başqa argumentler. Ya mına, Sinaver ağa, uzatmadan bir daqqamız bar. Demek, bu yapılğan ücümler Qırımnıñ arbiy yolnen qurtarılması manasınamı kele? Azırlıqlımı olmalımız buna? Şimdi kimse aytıp olamay nasıl netileceği, amma er alda, er alda Ukraina bildirtti Rusiyege, başqa bir çareler olmasa, biz silâh vastasınen onı işğal tübünden qurtaracağımıznı şübesiz degenine bardı. Yani taqip etip baqacaqmız. Büyükten-büyük teşekkürler, Sinaver ağa, çoq sağ oluñız yayınımızğa qoşulğanıñız ve suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Eyiliklerde körüşkence. İnşallah, Alla razı olsun. Sağ oluñ. Milliy areket iştirakçisi Sinaver Kadırov bizle canlı bağda edi. ATR ile oluñız.